وإياك نستعين. Muazzaz kabil ehteram murubbi ekram ar ustad, student ar oinno dóilla bodóilla tobkar manúic ól, teacher ól, beggúnore aziya mojlisor mazé aiyóre házir óiye de Allah bóliyóre beca beci cúkuriya. Allah taala beggúnore házir niyote mojlisot házir óibolla bóli toufik dan gorouk. Toi aziyar mojlis óilde uggwá educational mojlis. Añárar yiántu uggwá student ziba Cóhida hoiyé maiyafua, ehón hotá hoiyé, ibar ekkán hotár uore base gorí hotágan hoiyum. Ibare hoiyé de ki, today student, tomorrow the leader. Ibar hotá óilde yián, aziya bóle iskuliya fuain aiyédde aile zai iba leader bonibo. Leader hoó hare? Leader hoó de hare? Aziya uggwá gura maiyafuaye ze hotágan hoiyé, yiánore añárar reality r mazé, añárar real life or mazé añárattú ana foribo age. Yiánore ainte añára zeilla fonná forir, fonná iúnore estemal hon zagat goijjum, yián añárattú sina foribo. Añára fonná forir, fonná fori baade ar ekzonor dalali gorir. Fonnáre dalali goríbolla fora fore de no. Añára fonná forir, ar ekzonor nizolla elómore estemal gorá no fore de en zagat loi zai, elóm inore añára estemal gorir, yiánolla fonná fora no fore. Foila cúrur mazé elóm fori baade elóm yiánore nizore nizottún elóm yiánore kodor keéngorí gore de, yiánore zana foribo. Añár professional life or mazé añí elóm foijjí, añár elóm yián loi keéngorí ar ekzonore faida diyum, yián sina foribo. Aziya añí elóm foijjí, elómdar bonni, añár capacity, añár position hoddúr, yián nizottú nizore nize ar ekzone sinibar age nizore nizottú sina foribo age. Nizore nize no sinótto dekíle ar ekzone onore honódin no sinibo. Añára educated people bóli hoile hoó, teacher hoile hoó, student hoile hoó, zetará elómdar bóli hoi añára goni, ítara en en zagar mazé za, en en ham ókkol gore, ziínor zoriya ítarare sai oinno maincé asé. Te añárattún ekí simma education or zoriya, ekí simma elómor zoriya, oinno zone asé de inor zoriya, añárar education or loi ki nam ór, education loi ki community ttú faida ór, naki nuksan ór, sisiyano muazi muazi kengora foribo, saá foribo añárattú. Time beci ói giyói, añárar Rohingya koumore hoito saile baradde, boñdde, bilki maradde aziya 70 bosór óiye. Enough is enough. Onora ze ziyán loi boñdde zargate beggúne hoi faro. Time iba fúrai giyói ar nai. Zar position ore te sini, añí hon tokkat así, yián mazé zar bote te táki. Ar no ódde dekíle community iba así zaibo. Koum iba así zaibo. Aijjó añára nizor personal benefit olla, nizor personal faidalla, kessú tiyalla, ar zonor ekkán opportunity loibolla, nizor dignity re loss gorí felitte nizore nize sisiyán añára care no gorí. Etolla nizor dignity re zodi nize loss gorí felaile, nizore nize zodi kodor no goille, ar zone honódin kodor no goribo. Nizor koumore nize kodor no goille, ar koume ai kodor no goribo. Nizor koumore nize ar zone zodi gail de dóri gile, ar zone honódin no usibo. Etolla elóm yiánore fori baade, elóm yiánore hon zagat estemal añí goijjum, yián sina beci dorkar. Zodi se golot zagar mazé elómor estemal ódde gile, ettór mazé nizor izzot ó zaiboi, community r izzot ó zaiboi. Añárar elóm ókkol golot zagat estemal ór. Añárar elóm ókkol golot moukat estemal ór. Sisiyano añárattú beci húciyar ówa foribo. Ar no ódde gile onora añáre sai maincé asíbo. Añí ekkán zagat gelam, ze zagar mazé elómdar no za. E zagar mazé zaiyóre zettór mazé social media r mazé video yián uçé maincé sai sai asé, hoto sóo, hon hoçé giyé wa. Kiyá yián kiyólla óiye, elóm yiánore añí honnót estemal goijjum yián añí no cíki de tolla. Nizor personal faidalla, nizor fura koumor elómdaror dignity re loss gorí fele. Etolla foila cúrut aros goijjum, elómdar ókkol elómore hon zagat estemal gore, sisiyán nizore nize sino. Zettór mazé nizore nize sinno, ze ze zagat estemal ónor laikká, yián ó zettór estemal óiyum, ettór mazé community motivate óibo de, ar noóile no óibo. Ekkán jinis yián. Dusra nombor, onora beggúne zano, hoóiyo faro, ekkán jinis. Yián óilde ki, yián óilde, ere agenda mazé ze mutabek daikké, e mutabek hoilé United Council of Rohan. Ibá óilde Rohingyar history r mazé Foila cúru, election or process loi óiye de uggwá platform. E platform ibá Rohingya loi óiye de. Ibá hono individual maincór loi óiye de no. Añárar history mazé yar age biccá zai sai añára. Uggwá organization boinné, uggwá group boinné, uggwá platform boinné. Ze maincé banaiyé, ítara zaibar fúañti fúañti, fúañti fúañti zagói. Etollá ei United Council of Rohingya eilla no zafan. Fottí zonor responsibility de Sisibár muúmikká solai loizon. Ere hono ekzon duizon maincé Sisibár muúmikká loi zai no faribó. Añára onora beggúne mili ekkán sis tiya goráiyi, zeén 70 bosór Rohingyar history mazé no óiyo. Yíanore muúmikká loizonor zimma, fottí zon zonor zimma. Bana United Council of Rohingya mazé manúic sair fañs zon asé hoódde ítara zimma no. 41 zon EC asé hoódde ítara zimma no. Fottí zonor zimma de Sisibáre thikai rakón. Etollá onorattún honnót ki gorá foré, responsibility ki asé, yián siniyóre Sisibáre koumor namor mazé baki rakón. Moulovi Ziyauddin zoggói UCR táa foribó. Mastor Jahangir sáb zoggói UCR táa foribó. E sis yíanore mind or mazé rakí onora añárattú muúmikká zaa foribó. Ar no to zikire koum asé zaibo. Onora dekór 9 bosór óiye, añárar halot hoilla óiye. Yían har bosóri? Onora añára elóm foijjí ói ói, modorosa ola modorosa loi boi táikki, iskul ola iskul loi boi táikki, hefzohana ola hefzohana loi boi táikki, añára eçé sóori goittó Australia accíban, Canada accíban, America accíban, añára banai félaiyi. Olekin yián añárar dec no, yián añáralla buli ar ekkán gulamiyotor ekkán open place. Uggwá kúla hala ekkán ziyóhana hoódde sis yián añárar mind or mazé no aiyé. Te yiánore añára azadi buli boi táikki. Yián azadi no, yián gulami hoódde sis yián age foila cúrur mazé ehsas ówa foribó. Zetodin foijjonto gulamiyotor ehsas no óibo, etodin foijjonto azadir fikir gorí no nelibo. Aijja NGO sóori bái, modorosar muhtasim sáb bonni, sodor sáb bonni, iskulor headmaster bonni, añí areggwá NGO PhD, ki hoóde, team leader bonni, supervisor bonni, sis yián añárar azadi buli buzí añára. Olekin yián azadi no, yián añárattú kiyal gorá foribó. Insánor zindigir life ettú no. Onora zeéntu fuaindóre enam ókkol diyóre, su diyóre, muúmikká loi zaibálla sóor. Entú time or mazé 12 class dóri fonná asé. 12 class foribálla niki fuain banaiyé de duniyar mazé insán beggúne 12 class foredde niki? Yar baade ki? Yar baade fonná zaibo? Fonná hoçé foribó? Asé né honikka dahái di faijjum né? Dahái to di no faijjum, to di no farir to dikile. Ei añárar young generation zibá asé, zibá English boni faribar capacity asé, zibá engineer bonibar capacity asé, zibá doctor bonibar capacity asé, ítarar life ore eilla ekkán ziyóhana bútore añára zodi haçai félai dile, ítara zindigir zuab dibo mane. Insánor zindigi ettú no to. Rohingya koume yiánor zodi azadi buzitto dekíle, Rohingya koumottú honó manúic age atar mazé sanot decé sadde asé né? Mogor Rohingya insán zanto. Rohingyar bútore honó uggwá pilot asé né? Rohingyar bútore honó uggwá boro engineer asé né? Nái kiyá? Añárar capacity yián yón nái, e zagar mazé sis yián óibar possibility yó nái. Te añára sis yiánoré fuain ókkolore, young generation ókkolore, añára beci fonná forair, añára tuáñralla perfect gorir, en hoibar fúañti fúañti. Onorar zindigi e 12 class fonná loi no, onorattú engineer bana foribó, doctor bana foribó, PhD lowa foribó, master gora foribó, hoódde hotá yián mind or mazé dile, ó, master hoçé goijjum, PhD honná loiyum. Sis yián yar baade báfa nai bode. Añára fuain ókkolore hotá hoibar somot de, añára yót así de yáttu nore duniyai aró wide, beci dhoóñr. Duniyair mazé beci am goríbar hotá iín kene hoi? Hotá iín kene hoi añára? Hotá añára fonná forar thík asé, bála ham gorí, yar fúañti fúañti, eddulla enough no. Aró foribó, duniyair mazé mouka asé, mouka yián añárattú lowa foribó, yián howa foribó to. Aijja añárar yór mazé macca tara boiccé de, bútore añárar asúra cóus ragri hodún asé. Asúra cóus ragri. Aijja añára yót boi táki, tin basa, sair basa, só basa, fañs basa, gondú bái de macca tara asé, ar ustat ókkol asé. Onora yót fonná fori bade gondú faiba? Onora yót fonná fori bade asúra cóus ragri boni fariba? No fariba. No farile zaga yián honná boni fare de. Yián ká dahái no dir. Iín bana foribó to, uggwá community re onot zodi muúmikká loi zaito mone hoó, e bana 8 class fonná fori muúmikká loi zai faribá? 10 class fonná fori muúmikká loi zai faribá? Duniyar technology zomana, 100,000 mail durottu zaiyóre mari dec ókkol de. One ar zodi se laboratory gula maile ham solibo? Solibo no ze? Te añára aijjó airport gulale boi táki. Aijjó kiyólla añára dole boi táki? Duniyait technology beci improve ói giyói. Aijjó kiyólla nizor koumore nize beci hái, nizor koumottú faida tulibálla, nizor koumore besibálla, nizore nize promote óibálla, aijjó kiyólla main in táki añárattú? Koumore faida dibálla cesta gorí añára beggúne mili, koumottú faida no loi. Sukor faní fusibálla cesta gorí, falaibálla cesta ar no gorí. Beci ói giyói. Te añára sukor faní aijjó kiyólla falai? Aijjó kiyólla añára maincé manúic dekí dóra? Añára koumor hádem buli hoór, ze faárot asé faárot. Hádem hoódde íbattún, Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu, rasta bái añára zaibar somot am maincé fusár goittó, "Hé Umar, bazibo hoçé faiyós?" Hozorot Umar honódin hoóil né, tottú hon himmot óiye añáttu fusár goríbálla? Honódin no hoó to, íbare juab diyé to. Aijja e koumor hádem ókkol, e lidar ókkol, e murubbi ókkol ze ze tobkat asé, e tobkar ín loiyóre sádharon am pablik ókkol hotá hoité dóra ká? Kiyólla dóra de? Añárar environment ellaká banai félaiyi añára. Añárattú no dóra fán, Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu dóilla maincóttu zodi am maincé fusár goille, onottu atukka fusár gorí no faitto. Añára ká capacity an environment banai no fari. Añára arzonor hotá blame gorí gorí roiyi. Edún maijje, edún dóijje, edún haitte, eto kelas fonná foijje, eto bar bondu báiye, arzon loiyóre aijjó criticize gorí gorí táki goi, nizor time ottór meçi nai. Báfibo time. Time beci ói giyói. One añí aijja hoyekzon fonnáttu fonná fori aiccé de manúic ín, zin maccar tara asé, ín zodi duniyattú furai gilói, yar baade ar keén sinta hone goríbo de? Fuain ólore hone cíkaibo de? Aijja maccar tara fonná forar, alhamdulillah, NGO ókkole zin añárar fuaindóre fonná forar, ínor modde hono sistem nai. Onora beggúne zano. Olekin onora añára beggúne mili zodi yíanor mazé stand loi dóri gile, incállah ham óibo. Hondilla, onora 8 bosóror mazé zin home based center ókkol asé, iskul ókkol asé, aijja ibar program dóilla. Hono zagar mazé government or official visit deikkó no ze? Honikka deikkó de asó no ze re? Nai. Olekin onora uggwá zattor mazé mandate di hodún manúic tuli diyo, representative, ítarar fight gorar zoriya boile cúru sisi óiye. Zaga yíanor mazé yar age mojlis goríbolla beci saiye, honikka faijje na? No fare. Olekin onorar mandate loi manúic asté tola gorí diye, ói giyói. Mouka. Yar age hono modorasar mazé official visit dite asé né ze? Nai. Olekin onorar mandate asé de tolla ehón za foijje. Muúntu zai, añárar education system ibare, NGO education system loi añára adjust gorí felaiyum. En mani, NGO ttu añárar eilla bana foribo de, NGO dóilla añára foijjonto no. NGO education system ore añárar dóilla bana foribo. Te añárar dóilla banaite, facility ókkol faite, legal certificate faite, onottú añáttú beggún cooperate gorí mumikká za foribo. Etollá aros goijjum, request goijjum, onurodh goijjum, complain goijjum beggúnore, onora añára ekkán platform ot ai, Rohingya koumor ziba future generation asé, ziba ehón mumikkár mustakbolor anage asé, ibare sólibolla, ibare wide goríbolla demagore, engineer boni faribólla, daktor boni faribólla, dhoóñr dhoóñr wengiri boni faribólla, honnot boni fare de, zaga yían dahái dibolla, fottí zonottú responsibility lowa foribo. Aijja Rohingya koumor bútore uggwá nurse nai, asé né ze? Toi añára iyót fonná fore nurse banai faijjum né? Nurse honnot banai faijjum, yían dahái dói tarar fúañti fúañti. Yían ólla motivate goró. Yar baade nurse bonibo, yar baade koum ibá motivate óibo de. Ar noóile duniyattú asíbo. Etollá aros goijjum, request goijjum, nizor elómore bála zagat estemal goró, Rohingya koumor sukor faní fusó, Rohingya koumore faida goró, Rohingya koumottú faida no loiyó, Rohingya koumor sukor faní ar no felaiyó. Acá gorí onora mind no goríban, iín óilde añárar koumor reality. Beggúnor samne mumikká zaiyum, incállah, hom somor bútore añára beggúne mili zuli gore, bade adin na koborostan ziyán félai aiccí, yíano zaiyum, zaga yíanore fire goijjum. Buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.